Jalan dulu. Beli kembang kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'matil Islam wa kafa bihamdi ni'mat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim, amma ba'd. Jamaah salat Idul Fitri musallal huda yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita memulai sholat Idul Fitri pada pagi hari ini, izinkan kami selaku pengurus Mushola Huda memberikan beberapa maklumat, yaitu maklumat yang pertama tentang keuangan Mushola Huda. Kas Mushola Huda per tanggal 30 Maret 2025 sebesar Rp6.203.500. Rincian ada di papan pengumuman. Maklumat yang kedua, panitia zakat fitrah sampai kemarin sore menerima zakat fitrah sebanyak 288 jiwa dan alhamdulillah telah diserahkan kepada yang berhak menerimanya. Maklumat yang ketiga yaitu khotib pada pagi hari ini, yaitu Ustaz Muhammad Zainuddin Kesahi dan Bilal Nur Khalis. Jamaah yang dimuliakan Allah SWT, pada kesempatan pagi hari ini mari kita kirimkan suratul Fatihah yang kita niatkan untuk para pewakaf Mushola Huda, untuk para imam Mushola Huda, serta orang tua kita dan sanak famili kita yang telah pulang ke rahmatullah. Semoga dengan kemuliaan suratul Fatihah Allah ampunkan segala dosa-dosanya, Allah terima amal ibadahnya, dan Allah jadikan kuburnya raudhah min riyadil jannah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah hadina wa kulli niyatin shalihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Demikian maklumat yang kami sampaikan pada hari ini, lebih mohon kurangnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها ونور الأبصار وديائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وزد وعنهم وتفضل وبارك بجلالك وجمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرم وترجمان باللسان الكدم ومنبع العلم والعلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم زده شرفا يا رب زده شرفا يا رب زده شرفا يا رب يا رب وكرما وتعظيما ورفقة ومحبة وبرا ورضي الله تبارك عن ذوي الفخر العليم وقدر الجليل سادتنا وأئمتنا وموالينا
أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين والحمد لله رب العالمين. الصلاة سنة عيد الفطر جامعا رحمكم الله. الصلاة سنة العيد الفطر جامعا رحمكم الله. الصلاة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى
ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والآخرة اللهم ربنا تقبل منا وضوءنا وصلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتخشعنا وتضرعنا وتعبدنا وتحليلنا وقراءتنا وتميم تقصيرنا ولا تقولنا يا خير الناصر برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم سلمنا لرمضان سلم رمضان لنا وتسلم منا متقبلا ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. يا قائما بصاحب الخطيب على المنبر وعلى المنبر يوم عيد الفطر جامعة رحمه الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا جامعا رحمه الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا جامعا رحمه الله. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده
صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وتنزل البركات وتحصل النفحات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخليله صاحب الشفاعات. وصلى الله وسلم على سيد السادات وقدوة القادات سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا ومولانا محمد ابن عبد الله خير مخلوق في الأرض والسماوات، وعلى آله معادن الحكمة وأمن الأمة ومفاتيح الرحمات، وأصحابه نجوم الاهتداء ومصابيح الاقتداء، وتبعيهم بإحسان إلى يوم الميقات. أما بعد فيا عباد الله ويا إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي المذنب بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون ولعلكم تفلحون. وقال سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أعلم بمراده: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Ma'asyiral muslimin, sidang salat Aidil Fitri yang mudah-mudahan senantiasa dalam limpahan keberkahan, kebahagiaan serta kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Tiada kalimat yang pantas kita untaikan di pagi hari yang penuh dengan kesejukan, kekhusyuan dan tentunya kebahagiaan ini, melainkan pujian serta rasa syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluhu wa ta'ala 'azamatuh, dengan iringan takbir membesarkan zat Allah Subhanahu wa taala, yang kita meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala zat yang paling besar, yang paling agung, dan semua makhluk yang ada di alam dunia ini adalah lemah, adalah kecil, adalah dhaif. Maka sungguh pantas dan pantas kalau di pagi hari yang berbahagia ini kita membesarkan nama Allah Subhanahu wa taala. Ayyuhal ibad ikhwan rahimakumullah, di atas mimbar ini Al-Fakir mengajak khusus yang untuk diri pribadi dan umumnya untuk seluruh hadirin jamaah sekalian. Marilah bersama-sama kita tetap mempertahankan lalu kemudian meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya iman dan takwa serta penghambaan yang sejati. Imtithalu awamirillah wajtinabu nawahih, menjalankan segala macam bentuk perintah Allah Subhanahu wa taala lalu kemudian berusaha semaksimal mungkin untuk menjauhkan berbagai macam larangan Allah Subhanahu wa taala. Dengan iringan doa kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan wasilah iman dan takwa yang kita jalankan semata-mata karena Allah Ta'ala jadikan kita sebagai golongan hamba-hambanya yang berbahagia di alam dunia,
serta selamat kelak di alam akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, sidang salat Aidil Fitri yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tentunya di pagi hari yang berbahagia ini, seluruh umat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, bil khusus kita yang berada di Nusantara ini, di negeri Republik Indonesia ini, sangatlah berbahagia setelah 1 bulan lamanya kita ditempa. Kita diberikan kesempatan, ditebarkan oleh Allah Subhanahu wa taala berbagai macam hidangan amaliyah yang dengan amaliyah tersebut kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan seluruh segala macam amal perbuatan yang telah kita laksanakan di bulan suci Ramadan diridhai dan mendapatkan keberkahan, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pantaskan di 1 Syawal ini kita dijadikan sebagai hamba-hambanya yang muttaqin, yang lulus sebagaimana output daripada kita melaksanakan puasa menjadi hamba-hamba Allah yang bertakwa. Mudah-mudahan saat ini ketakwaan kita senantiasa terus membekas dan menempel di hati sanubari kita hingga kita meninggal dunia menghadap Allah Subhanahu wa taala. Namun kebahagiaan yang kita rasakan saat ini, di satu sisi pun kita bersedih. Ramadan yang 2 bulan sebelumnya kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala, wa ballighna Ramadan dari awal bulan Rajab kemudian Sya'ban, kita berharap ya Allah sampaikan kami kepada bulan suci Ramadan. Bulan yang telah kita lalui tersebut telah meninggalkan kita. Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad mengatakan di dalam salah satu kalamnya, janganlah kalian mengucurkan air mata bersedih tatkala Ramadan pergi meninggalkan kalian. Sungguh Ramadan di setiap tahunnya pasti akan kembali selama dunia ini masih berpijak di alam dunia ini. Tetapi bersedihlah manakala datang bulan suci Ramadan di tahun yang akan datang. Mungkin boleh jadi kita yang telah pergi meninggalkan alam dunia ini. Ayyuhal ibad ikhwan rahimakumullah. Yang kedua kesedihan yang kita rasakan setelah kita merasakan kebahagiaan di awal daripada bulan Syawal ini ialah boleh jadi pula mungkin di waktu-waktu kemarin kita masih melihat orang-orang tua kita berada di hadapan kita. Kita masih melihat ayah dan ibu kita, masih bisa kita peluk, kita cium tangannya. Mungkin di tahun ini kita tak lagi bisa memeluk tubuhnya, kita tak lagi bisa mencium tangannya, kita tak lagi bisa memandang wajahnya yang begitu indah, yang tatkala kita pandang wajahnya maka keberkahan dan pahala dari Allah mengalir untuk kita. Mereka telah pergi meninggalkan kita. Atau mungkin ada kerabat kita, famili kita, saudara kita yang pun hari ini telah meninggal menghadap Allah Subhanahu wa taala. Saat ini kita hanya bisa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Innaka ghafurur rahim. Ya Allah, ampuni seluruh dosa-dosa kedua orang tua kami, ampuni seluruh dosa saudara dan kaum muslimin muslimat yang telah meninggal dunia. Sungguh Engkau adalah Zat yang Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Ayyuhal ibad ikhwan rahimakumullah. Sedikit kita flashback, kita mundur ke 1 bulan ke belakang setelah kita lalui bulan suci Ramadan yang begitu khusyuk, begitu indah. Dalam sebuah hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Man shama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi," atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa orang yang berpuasa di bulan suci Ramadan penuh dengan keimanan semata-mata mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala, maka sungguh dosa-dosanya yang telah lalu pasti niscaya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Faqir teringat sebuah kaidah usul fiqh yang mengatakan
Segala sesuatu yang umum pasti di situ ada kekhususan, di situ ada pengecualian. Mungkin boleh jadi baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menyampaikan sabdanya secara umum bahwa seluruh umatnya tatkala masuk bulan suci Ramadan, dia melaksanakan puasa di siang Ramadan, dia melaksanakan qiyamul lail, salat sunnah tarawih, salat witir dan lain sebagainya di malam Ramadan. Dia mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Tapi boleh jadi pula ada sebagian umat Rasul sallallahu alaihi wasallam yang tatkala Ramadan datang, bahkan Ramadan pergi meninggalkannya, tiada sedikit pun dosanya yang diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan sampai kita termasuk daripada pengecualian tersebut. Ayuhal ibad ikhwan rahimakumullah. Al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail Al-Bukhari yang kita kenal, yang lebih masyhur dengan disebut Al-Imam Al-Bukhari, beliau dalam salah satu karyanya Al-Adab Al-Mufrad menukil daripada hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang kala itu baginda Rasul berdialog dengan malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Tatkala baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ingin menyampaikan khutbahnya, ada sebagian riwayat yang mengatakan bahwa khutbah ini baginda Rasul sampaikan manakala di akhir bulan Sya'ban atau mendekati awal Ramadan. Ada juga sebagian riwayat yang mengatakan bahwa khutbah ini baginda Rasul sampaikan di kala Aidul Fitri tiba. Ayuhal ibad ikhwan rahimakumullah, di kala baginda Rasul ingin menaiki tangga-tangga mimbar, maka beliau mengatakan kepada seluruh sahabat-sahabatnya saat itu, amin, amin, amin. Sahabat saat itu bingung dengan apa yang dikatakan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tetapi dengan adab dan akhlak para sahabat saat itu tidak ada yang berani bertanya kepada Rasul sampai Rasul menyelesaikan daripada khutbahnya. Setelah Rasul turun daripada mimbar tersebut, ada salah satu sahabat yang bertanya, "Ya Rasulullah, sami'naka taqulu 3 marrat amin." Kami mendengar engkau mengatakan 3 kali kalimat amin ya Rasul. Ada gerangan apa sehingga engkau mengatakan kalimat amin tersebut? Lalu kemudian baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menjawab daripada pertanyaan sahabatnya, tatkala aku ingin menaiki tangga-tangga mimbar, di tangga yang pertama malaikat Jibril datang mengatakan kepadaku, "Syaqiya 'abdun adraka Ramadan fansalakha minhu wa lam yughfar lahu." Lalu aku katakan amin. Kata Jibril yang mengatakan kepadaku, "Wahai kekasihku baginda Muhammad, celaka bagi seorang hamba yang tatkala dia mendapati Ramadan datang menghampirinya, bahkan dia lalui Ramadan hingga selesai, tetapi dia tidak mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala." Maka aku katakan amin, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dapat kita petik daripada apa yang dikatakan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam? Mungkin boleh jadi secara umum di hadis awal tadi bahwa seluruh umat baginda Rasul mendapatkan ampunan Allah, tetapi ada juga pengecualian yang dikala Ramadan datang menghampiri umat baginda Rasul, tetapi dia tidak mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Dan sungguh itu adalah manusia yang paling celaka di alam dunia. Ramadan yang seharusnya dia bisa meraih, mengambil hidangan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, justru dia mendapatkan murka dan celaka dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau bukan di Ramadan kita mendapatkan ampunan Allah yang saat itu ditebar oleh Allah Subhanahu wa taala, lantas kapan lagi waktunya kita harus bertaubat mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala? Ayuhal ibad ikhwan rahimakumullah. Lalu kemudian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai sahabatku, tatkala aku menaiki tangga mimbar yang kedua, Jibril mengatakan kepadaku, Syaqiya 'abdun adraka walidayhi aw ahadahuma falam yudkhilahul jannah." Amin. Kata Jibril yang datang kepadaku kala itu, celaka bagi seorang hamba yang dia mendapati semasa hidupnya kedua orang tuanya, atau mungkin salah satu daripada kedua
Akan tetapi orang tuanya tidak dapat menjadikan perantara dia masuk menuju syurganya Allah Subhanahu wa taala. Padahal kita ketahui bahwa di dalam hadis yang begitu masyhur, ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridhonya Allah terdapat pada keridhaan orang tua, begitupun murkanya Allah terdapat pada kemurkaan orang tua. Maka sungguh celaka dikala hidup seorang anak manusia yang dia mendapati kedua orang tuanya atau salah satu dari keduanya, tetapi tidak menjadikan kedua orang tuanya wasilah menuju syurganya Allah Subhanahu wa taala. Gerangan apa yang membuat dia tak mendapatkan syurga Allah wasilah kedua orang tuanya? Kita lihat fenomena di akhir zaman ini, di televisi, di media sosial. Anak yang begitu berani membangkang kepada kedua orang tuanya, bahkan hadis 15 abad yang lalu telah disampaikan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tatkala malaikat Jibril bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasul, apa ciri-ciri daripada akhir zaman atau hari kiamat akan tiba?" Maka baginda Rasul mengatakan, "Antalidal amatu rabbataha." Tatkala seorang anak yang dilahirkan oleh majikannya, kita bisa bayangkan seorang majikan atau seorang anak yang menjadi majikan yang kemudian dia jadikan orang tuanya sebagai pembantu. Dan di akhir zaman ini sudah terjadi terang-terangan. Al-Faqir kasih sebuah contoh. Kita lihat fenomena di akhir zaman ini ketika ada suami istri yang kemudian dia bekerja, dia mencari ma'isyah, dia mencari nafkah. Di satu sisi dia memiliki anak yang masih balita. Dengan mudahnya kalimat dari lisannya dia ucapkan, "Wahai ibu, aku titip anakku ini kepadamu, dan di akhir bulan akan aku berikan ujrah atau hadiah kepadamu." Sungguh kalimat yang sekilas terlihat indah, tetapi ini mendatangkan murkanya Allah Subhanahu wa taala. Seorang ibu yang sudah 9 bulan lamanya begitu letih, begitu capek mengandung seorang anak sampai besar, sehingga anak tersebut disusui, diberikan pendidikan sampai disekolahkan, dinikahkan. Begitu memiliki seorang anak, dia dengan mudahnya mengatakan, memerintah kepada ibunya untuk menjaga anaknya tersebut dengan upah yang tidak seberapa. Mungkin boleh jadi dia merasa berbahagia karena memberikan ujrah atau hadiah kepada ibunya, tetapi di satu sisi itu bisa mendatangkan murkanya Allah Subhanahu wa taala. Tetapi lain cerita dengan kalimat yang mungkin diuntaikan oleh seorang ibu sendiri tanpa diminta oleh anaknya. Dia mengatakan, "Wahai anakku, biarlah titiplah anakmu kepadaku, aku yang menjaganya dengan penuh kasih sayang." Dan ibu tersebut tidak meminta apapun dari anaknya, maka itu tidak mendatangkan murkanya Allah Subhanahu wa taala. Maka kita sebagai seorang anak, berhati-hatilah dalam berbicara kepada ibu kita, berhati-hatilah dalam berbicara kepada kedua orang tua kita. Dalam sebuah hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala tegaskan melalui lisan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man asbaha murdiyan liwalidayhi muskhitan li fa ana anhu radin, wa man asbaha muskhitan liwalidayhi murdiyan li fa ana anhu sakhit." Kata Allah, siapa orang yang di pagi harinya hingga bertemu dengan malam harinya dia membuat bahagia daripada ayah dan ibunya, meskipun dia memiliki amal yang sedikit kepadaku, bahkan membuat aku murka, maka sungguh aku tetap ridha kepada hamba tersebut, dikarenakan orang tuanya ridha kepadanya. Tetapi sebaliknya, siapa orang yang memiliki segudang amal, tetapi dia membuat ayah dan ibunya bersedih, dia membuat ayah dan ibunya murka, maka aku tetap murka kepada hamba tersebut. Maka barometer kita, tolak ukur kita, ridhonya Allah kepada kita bukan seberapa banyak amal yang kita lakukan, tetapi seberapa besar keridhaan dan kebahagiaan orang tua kita terhadap diri kita. Maka di momen daripada hari raya Idul Fitri ini,
Kita semua yang masih memiliki orang tua, datanglah dengan penuh adab, dengan penuh akhlak, menunduk di hadapannya. Kita cium tangannya, kita peluk tubuhnya, kita cium kedua keningnya, kita cium kedua pipinya. Bahkan kalau perlu kita sujud di hadapannya untuk memohon ampun kepada ibu kita, untuk memohon maaf kepada ayah kita, sehingga jangan sampai Ramadan yang telah berlalu kepada kita tak mendapatkan anugerah ampunan Allah disebabkan karena murkanya kedua orang tua kita. Atau mungkin di antara kita yang telah ditinggal daripada kedua orang tuanya, maka datangilah kuburnya. Bacakan doa kepadanya, mohonlah kepada Allah Subhanahu wa taala wasilah kalimat-kalimat thayyibah yang kita untaikan untuk orang tua kita yang telah meninggal dunia, menjadi sebab Allah taala berikan ampunan untuk orang tua kita. Allah berikan pula ampunan untuk kita sebagai anak daripada orang-orang tua kita. Ayyuhal ibad, ikhwani rahimakumullah. Kemudian yang terakhir, dikala baginda Rasul menaiki tangga mimbar yang ketiga, beliau katakan, syaqiya 'abdun dzukirta 'indahu wa lam yusalli 'alaik. Kata Jibril, wahai Rasulullah, celaka bagi seorang hamba yang tatkala dia mendengar namamu di telinganya, tetapi dia tidak mengucapkan salawat kepadamu. Ayyuhal ibad, ikhwani rahimakumullah. Tatkala baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam diutus ke alam dunia ini, seluruh amal yang kita lakukan sungguh pada dasarnya bermuara daripada ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tiada artinya Ramadan yang telah kita lalui dengan berbagai macam amaliyah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, kalau pada akhirnya tatkala di akhir kiamat nanti kita tak bisa memandang wajah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebab di dalam hadis yang lain baginda Rasul katakan, al-wail liman lam yarani yaumal qiyamah, celaka bagi seorang hamba yang dia tidak melihat wajahku kelak di hari kiamat. Dan kemudian sahabat bertanya, siapakah mereka ya Rasulullah? Mereka adalah yang tatkala namaku disebut, mereka tak mau bersalawat kepadaku. Sallu ala Nabi Muhammad. Kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan seluruh rangkaian amaliyah ibadah yang telah kita laksanakan maupun ke depan insyaallah yang akan kita laksanakan itu menjadi wasilah Allah Subhanahu wa taala masukkan kita ke dalam syurganya, berbondong-bondong di belakang pancinya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah ridha kepada kita untuk memberikan syafaatnya kelak di yaumil qiyamah. Pada kesimpulannya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan Ramadan yang telah berlalu 30 hari kemarin menjadi Ramadan yang terbaik untuk kita. Allah ampuni seluruh dosa-dosa kita. Kita dijauhkan daripada hamba-hambanya yang celaka disebabkan karena tidak menghargai Ramadan. Kita dijauhkan daripada hamba-hambanya yang celaka karena disebabkan tidak menghargai kedua orang tua. Dan kita dijauhkan daripada hamba-hambanya yang celaka disebabkan karena tidak mau menyebut nama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan pertolongan dan bimbingannya kepada kita semua. Allah berikan ma'unah, hidayah, taufiknya kepada kita. Allah jadikan kita sebagai hamba-hambanya yang beruntung, berbahagia di alam dunia, serta beruntung dan selamat kelak di alam akhirat. Ya Allah bitaufiq hatta nafiqa wa nalhamal fariq. Inna ahsanal kalam kalamullahil malikil allam. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم قوي الإسلام من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وسيرهم معالهم
منك برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله حمدا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخليله سيد الخلائق والبشر. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم وشرف على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. أما بعد فيا عباد الله ويا إخوة الإيمان، اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر وما بطن، وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة، واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أربعة الخلفاء الراشدين ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي الحسن ثم الحسين، وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل اللهم لنا إندونيسيا آمنة مطمئنة وجميع بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. هداني الله وإياكم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hey.
Thank you.